U Heiboklang Suting kam u kyrtong samen wa yakhun ya ka election MDC na ka Sohiamwi-Khliehtyrshi constituency, ha ka yalang yalap election yong o ha chnong Sohmynting hei miet ka 18 tarik uni u bnai da ong u, wa kam u bru wa em i thrang i angnud wow chakri u mihkhmat ya ki paidbah cha ka JHADC, yeiñ u ya kani ka election dei tip bru tip blai wei lada poi u ha ka thong i jop u chakri hok u ya u paidbah. Hawa kyrpad ya kiwa chong chnong ka Sohmynting wow jied ki ya o kam u tre chnong ong u, chim ya nga kam u doh u snam yong phi, chim ya nga kam u bru yong phi, pynemkam ya nga, lada e lad phi 5 snem u kreh o, daw yoo phi ya ki kam wow kreh o. Wei lada nga ym ye o u kreh neibynta yong phi, pynna nga hi wow dam yaleh election hadien 5 snem. Pan map u leh na ki paidbah lada em i lait i let yong o ha ki snem wa da lai, wei lada pynjop ki ya o nyngkong u yarap chwa u ya ka chnong ka thaw yong o hi, hei wa da e nongmuna u pyn ya ki manbei manpa wa wat ki hi leh jan i jooh hi, hawa yoh ki iwon iwon i yarap ym tharai wow yarap chwa ki cha kiwi ki yung, deiwa e ya yong i de. Neitæ lada chah jied u kam u wa mihkhmat kular u leh wow emlang lynter wa ki khon ka chnong, ymtoh kam kiwi nabar wa wan chisien 5 snem hi eh wow kular, wei leh bha dep tæ mylliñ. Wei i yakhun u ya kani ka election ymtoh du kat u jop donhi, tang wow hikai leh ya ki paidbah ha ki luti wa bha. Chooh chooh kyrpad u ya ka chnong ka thaw wa ka constituency Sohiamwi-Khliehtyrshi waroh kawi, wow pynchongniah u pyrkhat ki dei miat kat dang biang i por, wei ha ka 21 tarik u jied ki ya o kam u wa mihkhmat. Pynrap haroh u deiwa ong, lada kiwi ong ki ym jop o, nga ong o daw jop o, neibhah em u wa yaleh neibynta yong nga wow jop o dei bor yong o. Hei yatoh wa ka District Council wan khana u wa em u i angnud wow wanrah i krehkaam wa thymme, deiwa bait wa ryntih hapoh District Council, u thooh lad kammon u pynmih yarong poisa yow yoh poisa ka Council u su tulop ya kiwa kreh. Nga cha kani ka sla khyndaw, wa ym dam u ya nga u yarap ha kawi ka sngi u yoh ya kani ka jingangnud yong nga. Neibhah da ong chi u kdar ne, ya iwon iwon iwa duwai phi da ka jingngeit, ya itæ toh u yoh phi. Katwa tæ kwah ong ya phi, sñiawbha pyrkhat da miat ne. Sñiawbha, sñiawbha. Chem ya nga kam u doh u snam yong phi. Chem ya nga kam u bru yong phi. Pynemkam ya nga lada nga jop o ha kani ka kynti. Da dep ong o, da e phi ya nga ka jingjop. Ym psiah de cha ki yung ki sem yong phi ha ka sien wa ar yaleh o. U psiah sa yung ka bei, lane u ong ka bei, nga daw yaleh election biang o. I leh wa ong kamtæ. Ong o lada toh wa e phi ka lad 5 snem u kreh o, da yoo phi ki kam kiwa khian yong nga. Lada nga ym kreh o, ka wong tæ ne u khynroo klam hadien yong nga, daw ong u ya nga ham yaleh de. Nga ong ya phi, ym yang da phi u ong ya nga ham yaleh de, nga hi u dang u yaleh. Neibhah ym ye u kreh neibynta yong phi. Nongchong chnong u maya ton kynmoo. Phi kam ka bei, phi kam u pa, hawa yoh phi iwon iwon wow yarap, ngam tharai o wow yarap chwa phi ya ki yung kiwi tawan, e phi ya ki yung yong phi. Nyngkong toh yarap phi ki yung yong phi. Nga ya ni ni lada e phi nga ka jingjop, nyngkong toh u yarap ya ka chnong ka thaw yong i. Em kawi ni ka man bei, hawa psiah chi yung ki sem yong ki para chnong ki para thaw. Ong ko ya nga, Sarbok, dang si let i phi u MP, u e phi ka skur yong i. Ong ya ka, lada e phi nga ka lad wow jop o, lada toh ka SMC, ka School Managing Committee ya sñiawthooh lang ko nga. Nga u em u chirup u ka skur. U hikai o, u poi ha ini skur kam u jooh wan hi o, 8, 4, 50, 5, u mih ha ini 12, 12 chiteiñ, u lai psiah chapoh yong ka District Council. Ka jingmut u chakri ya phi, rap bha chooh chooh. Ban u da dep o chakri. U chakri o ya ka chnong ka thaw ha ban da hun. Khlem tulop ong o. Ong o katni kat u dang em u bok, ye phi u kynnoh kat u nga ya phi. Tang o mane ya u bok, mane em de u nong sla khyndaw kynmoo. Daw kynmoo phi ki dak kti, ki dak kjat wa u bok da leh u ha kani ka chnong ko maya ka yong nga yong phi. Em sa kri man bei ong ko Sarbok. Lada em ka heini sñiawbha map ya nga. Ong ka Sarbok, kynmoo ha ki jingyalang yong ki parents meeting jooh pynkynmoo phi. Wa ong phi, ton ya rai lang i, u thoh i cha ka School Managing Committee, wow pynyoh ki i ya ki paiñkhana separate, jingmut kynthai la ka jong, chynrang la ka jong. Hadooh ne ka sngi ym yoh ye tæ. Ong ya ka, jied ya nga kam u nongmihkhmat yong phi, jied ya nga kam u MDC yong phi, ngam ong de ya ka School Managing Committee leh ya tæ, nyngkong nga u leh ya ka tæ kawa nga da angnud da slem. Lada phi em phi ki jingsñiawkhia ya ka mynried mynkawi ki khon ki kti yong phi, ham mut wow bok wan pynbiej election u phi. Ham mut wow bok klam u heini mynstep da wan lei nuki. Kynmoo ya itæ. Booh ka jingkyrpad ya phi. Booh ka jingkyrpad yow sñiawthooh phi. Wow booh phi ha ki jingmut jingpyrkhat yong phi ya ki kyntien kiwa nga da klam o, ya ki kyntien wa ki nongkyrchaan yong nga da klam ki hachwa yong nga. Da klam ki, da ong ki ya phi. To sñiawthooh i, u Tre tæ u Tre hi. U yong i tæ u yong i hi. U yong hei tæ u yong hei hi. Wa ong ya phi boon kiwa em ha nga kiwa wit ya nga kawa ong ni. Lada u Blai ye u map ya nga, ileh nga phi ki para bru ym ye u map? Iwa sñiawsih u ong, em ki wa la chi yung cha sem yong ki ong kiwa da slem wa re mi. Hynrei mynda hadien dang tip o kitæ ki jooh ki bru kiwa ong kylla ki chawi tawan. Sñiaw pop ki u kylla u kyrchaan ya u bok u tre chnong, hynrei ym sñiaw pop wan ki u lai kylla u kyrchaan ya kiwi tawan. Wa ong ya kitu kiwa em ha yung ha sem kiwa da klam ya itæ, sñiawbha sñiawthooh da miat ne. Sñiawbha ya sait wa phi wa u Blai. Toh nam toh ne iwa klam phi kamtæ. Nongchong chnong wa maya. Sñiawbha. Chem ya ka rai kawa ym sila tæ phi ha ka jingim yong phi. Kawa ong ki waheh ne, boi lehse kani man ko ka lad kawa khatduh i. Nga ong ya phi, sñiawthooh o chi kdar. Em i por i por u pyrkhat o. Lada ka chnong ym jied ka ya nga seini chisien. Lada ka chnong ym e ka ya nga sa kani ka sien wow jop o. Ym leh swi de o ya leh election da leh leh leh. Katæ toh ka jingkwah yong nga u khana hapyrdi yong phi. Ym tip o kiwa yaleh hadien yong nga ki wan kiwa daw mih, ym tip o. Ong ya phi wa chim ka challenge wa yaleh ini election MDC leh, duni daw yaleh ki le ngut da Khliehtyrshi. Em du ai nga mi samen mi na sementing yaleh wa tieng mi. Hadien itæ chong pyrkhat kattu katni por. Him ya ka rai wa toh yaleh ini election MDC. Ki nongchong chnong wa maya. Tip hi phi jan waroh ki nongchong chnong yong ka Sohamwi Khliehtyrshi. Pait ki ya ki khmat yong ki cha ka chnong wa maya ka yong nga yong phi. Ka Ri Jaintia waroh kawi ong ko. Lada ka Sohmynting che ko, lada ka Sohmynting stad ko sian ko, daw yoh ki yow nongmihkhmat ha kani ka kynti ko katni. Da jooh ong o, lada nga jop o, ka chnong Sohmynting daw yoh burom, kam ong ko a u ru u bok. Ong ki a ka ru ka Sohmynting. Tang u lada chah rami, ong ki hai hai ka beh kat ka Sohmynting da kut. Tang u bok wan ym ong ki a u ru u bok, ong ki a u pli u bok. Kam ong i phi ni nga da e ti lut o neibynta ka chnong ka thaw. Da yoh phi. Ki snem kiwa da lai chadien. Da boon tylli. Skat wan tylli da ni ki snem kiwa lai chakhmat. Lada toh katkam ki rta. Kamman wow thok wow chukor phi. Kamman wow pynsep ai o ya kini ki snem ki yong nga. Hynrei neidaw wa maya ya ka chnong wa maya ka yong nga ka yong phi. Wa da kha ka bei nga heini. Neidaw hiam ya kani ka rai ko yaleh election MDC. Boi, ki nongchong chnong. Tip ki u pyrkhat. Boi, ki nongchong chnong, che ki ya itæ. U jied ki u e ki jingkyrchaan neibynta yong nga, yow jop ya kani ka election MDC. Em ki ong u bok ym jop u ya kani ka election MDC. Em ki ong u bok ym yoh tang 200 vote na kani ka chnong. Nga ong ya phi daw jop o. Daw jop ya kani ka election. Daw jop o. Lada toh wa u bok da leh tam leh palat u ya phi ki nongchong chnong ha kani ka chnong. Sñiawbha, map ya nga kamwa map u Blai Kynrad ya nga. Blai ong u, lada thaw ya ka jingwym ye ka yong me, u ye u wa ye u yeiñ. Hynrei ha u Blai em ka jingmap, em ka jingei, kat u kamtæ yeiñ ani, kamwa man o hakhmat yong phi ka chnong ka thaw. Ka motto yong nga ha kani jingleh election yong nga toh u chakri hok o ya u paidbah. Da dep lai o sawdong yong ka chnong waroh kawi. Dep psiah o ya ki thlu yung waroh ki nongchong chnong. Map ya nga, em ki yung ki sem kiwa ngam ye u psiah neidaw em ka bei, u pam em u. Em kiwa ong ya nga wan biang sa chisien. Ong o, lada yoh o ka lad daw psiah biang o ha ki yung ki sem ki yong phi. Em kattu katni tylli ki yung da lai ar sien le sien, ym em ki ha yung, u tala wa yang yung ya ki. Katwa kamtæ pan map o na kitu ki yung kiwa ym yoh u psiah ha ka yung chet ja yong phi, neibynta u khut ya phi wow kyrchan phi ya nga ha kani ka election MDC. Chim kani ka lad ko toh nga khut kyrpad ya phi wow sñiawbha phi u e ya nga kani ka lad u yaleh ha ki election MDC wow man ka u nongjop ha kani ka kynti. Chah ya nga u kynmoo ya ki jingklam kiwa da klam ya nga. Jingskhiat ymtoh de u khana ya ki tangwa ynne, katwa dang wan ani tang na thaiñ Mawpud poi ani chnong em kiwa ong. Sñiawsih u khana ya phi. Ong ki, wow bok da kyrchan u cha kiwi tawan, duhai ong ya phi. Da ya klam i ha kini ki sngi kiwa da dep. Wa boon kiwa ong ya nga, wa mynda chong o ong kiwa ong pynchong u bok. Wa mynda leh election o ong ki ong ya em wa pynyaleh u bok. Mynda katni ki sngi u khatduh ym yoh daw de ki dei wi tawan ong ki. U bok da kyrchan u cha wi tawan. U bok da phah noh u cha kiwi tawan. Ong o, lada toh u bok da ong u kyrchan ya kiwi tawan, u ong nyngkong o ya ka yung ka sem yong nga, ya ki payu paraw, ya ka bei yong nga. Hynrei ym em o ong chi kyntien leh kai tæ kyntien, hynrei sñiawsih u ong em na ki nongchong chnong kiwa maya yong nga yong phi kiwa klam ya itæ kyntien. E wa u Blai Kynrad u klam ya phi ki yung ki sem yong phi, yow sñiawthooh phi ka ya ka klam phi neibynta yong nga. Katwa ym em daw de phi dei wi, hynrei kynthoh kynta phi nga kat ong nga ya phi. Kyrpad ya u Blai Kynrad, u wa booh u wa thooh ya nga ya phi, ka jinglong bru man bru yong i, wow klam u ya phi ha ki chkor ki yong phi, yow sñiawthooh phi, i ye wa da klam phi, i ye wa da leh phi. Pan map o na phi la toh iwa e ini wa klam o. Kamwa da ong ha kitu ka jingyalang wa da dep, lada klam ya jingskhiat, boon kiwa sñiawsih. Tangwa ngam sangeh u klam ya jingsakhiat. Da jooh ong o na kani ka dorbar hall, katni ki sngi ngam tieng de u klam ya jingsakhiat. Neibhah lada booh re o, lada leh ya ka jingsakhiat ngam poi o cheiwon cheiwon leh. Katwa kamtæ ki nongchong chnong kiwa maya, ya ñiah khmat yong phi ynne ka sngi. Ym em u mut wow wan o wow pynbieit election ya phi. Ha kiwi tawan ki meeting da jooh ong o, yaleh election o, ymtoh yaleh o yow pan o ka jingkyrchan ya phi yow jop election o. Ong o, wan yaleh election o, ymtoh du ka jop election o. Kyrpad ya phi yow sñiawthooh phi u im ka jingim kawa bha, u hikai phi ki khon yong phi ha ka luti kawa bha. Katæ toh ka jingangnud yong nga. Em kiwa ong, lada jied i yow bok, daw man u jooh hi kam kitai. Kiwi tawan kiwa da dep chadien yong nga. Ong o ya phi, chachwa yong nga. Ong o, ham ya nujor wow bok wa kiwi tawan. Da hikai ha ka skur, nadooh wa hikai o ha kata ka skur ME ko jooh ong i. Nadooh wa da booh ya nga hikai heitai, ym em de thooh kreh cheiwon cheiwon leh. Neidaw wa maya ya ka chnong ka yong phi. Neidaw wa maya ya ka chnong ka yong nga. Kynmoo katwon tylli, katwon ngut ki nonghikai ko hikai ya kata ka skur ka yong i. Wa chibet chipor ne ki dam dam ki. Katwa nga yeiñ skhem hadooh ne ka sngi wow hikai ya ka skur yong phi, yow hikai ya ka skur yong nga, neidaw maya kini ki khon ki kti ki yong phi, ki khon ki kti ki yong nga. Ong o lada ym em o uwi na ki nongchong chnong u kit khlieh heini, ym tip o chibet da wan da wi, chibet da wan da wi, ka skur yong i cheiwon u poi ko. Hynrei mynda yai ne o, mynda pyrchang o sa kani ka kam, boon kiwa klam ya nga kut ja hi. Tangwa ong o u Blai Kynrad na jrong yoo ya itæ. Blai Kynrad sñiaw ya iwa klam ki bru. Blai Kynrad yoo ya iwa klam ki. Katwa kamtæ ong o pyrdi yong phi, sñiawbha, lada em kam kitæ kiwa klam pyrchah ya nga, pyrkhat da miat ne. Lada toh wow bok da leh tam hadooh kattæ, ham chah yow hikai wa da ka skur, beh noh u neitai na skur. Da psiah cha ki yung ki sem yong phi ki para chnong kiwa maya yong nga. I kyntien kiwa e phi ya nga ong phi kamni ne, ym em jylla ym em thok o. Ong phi, daw tre chnong kammon u e i. I da slem wa kwah syiem yong phi. Ngam ngait o wa nadien yong nga wan u klam phi dei wi tawan. Kynmoo, phi wa klam ya itu kyntien yong phi, u mukhuri yong phi wow sakhi, ka chram yung yong phi wow sakhi. Lada em kiwa kylla, ymtoh u bok wa kylla, phi kiwa klam wa kylla. Kyrpad ya phi ki nongchong chnong kiwa maya. Kynmoo ya iwa da klam phi hakhmat yong nga, wa iwa kynmoo leh ya iwa klam phi hakhmat yong ki lok kiwa em man wan nadien yong nga. Em ki lok kiwa ong ya nga em ha u jop mi. Ong o u jop o ryngkat wa ka jingkyrchan yong phi, ryngkat wa ka vote ka yong phi. Lada phi ym e phi jingkyrchan, ong ya phi, em ha u jop mi, ong i tæ toh kiwa arsap. Lada toh u bakla u klam ya tæ la map ya nga. Tangwa pyrkhat ya ka lawei ki khon ki kti yong nga yong phi. Kini ki diah khian yong i, ki khon khian yong i mynried mynkawi daw heh ki kam nga kam phi. Lada nga phi bakla u yah luti ya ki. Lada nga phi bakla u hikai ya ki. Cheiwon ka longyung longsem yong nga, ka yong phi mynried mynkawi. Para nongchong chnong wa maya, ton chim ya ka jingsñiaw khia ha kani ka por. Chwa wow rai, pyrkhat da miat ne. Kat dang chong o kynmoo ya wa ong wi ni ki khynroo heini. I yow pynlang ya ki bru, hynrei manda poi ka basket ka ki wur ne. Lada em ar bos la nga ong phi dang 100 ngut eh. Lada em le bos la dang 150 ngut eh. Lada em soo bos la dang 200 ngut eh. Em u kylli ya nga ka ya ka jingmut i leh ni election. Ong o, ka jingthmu ka nyngkong yong nga toh u wanrah o ka jingkreh kawa bait kawa bha hapoh yong ka District Council. U pynthymme ya ka rukom kreh kam yong ka. Ar, u wanrah i ya ka jingroi jingpar hapoh yong ka District Council. U thooh lad i kat u ye wa lai, wow pynyoh ya ka poisa ka poilaiñ khnang wa ka District Council yoh ko su tulop ya ki nongkreh yong ka. Kyrpad da dei mynsiem wa sñiaw khia na phi ki nongchong chnong. Sñiawbha. To yn e ti lut i ya ka vote yong i. To yn chah thngan i kata ka 1000, 2000 ha ka chi bnai ar bnai yong phi. Jied ya u tre chnong, u em u chirup u phi, u yalai rang u chirup u phi ha ka khia ka chon, ha ka eh ha ka chipa yong phi. Ye phi ong mi klam ya itu heipor election eh, tang manda dep election daw mylliñ phi. E chisien yow yoh phi yow lada toh u bok u man kamtæ. Ong yow kat wa ong ha phi. Da dep ong ha phi, e ha phi ka nuksan mi. Nadooh u booh phi nga u hikai hei dai em i hadooh ni ka sngi ym kylla ong ya phi. Ham mutdur wa u bok u kylla u kam ong ya phi, sa katwon tylli da ni ki snem u lai u chakhmat neini. U kylla ya phi, u chet chukor ya phi. Ham mut kamtæ. Ham ong bok mi u klam mi pyndang hei mi heipor election, hynrei manda dep election mi lai jooh hi. Yow kwah u yai ban ha pyrdi yong phi u ong o. Ham ya nujor wa nga wa kiwi tawan. Yeiñ ya kani ka election da ka jingtip bru. Yeiñ ya kani ka election da ka jingtip Blai. U khana ya phi. Neitæ daw booh ya ka motto yong nga wa ong o. Lada e phi nga ka jingjop u chakri hok ya u paidbah. Karam tæ hop sia chi ki yung ki sem yong ki nongchong chnong yong ka Sohmynting Khliehtyrshi em kiwa ong. Kam man u e i daw pra i. Iwa snam yong phi. Chem ya nga ka u bru yong phi. Pynemkam ya nga lada nga jop o ha kani ka kynti. Da dep ong o, da e phi ya nga ka jingjop. Ym psiah de chi ki yung ki sem yong phi ha ka sien wa ar yaleh o. U psiah sa yung ka bei lane u ong ka bei. Nga daw yaleh election biang o. I leh wa ong kamtæ. Ong o lada toh wa e phi ka lad 5 snem u kreh o. Da yoh phi ki kam ki u khian yong nga. Lada ngam kreh o. Ka wong tæ ne u khynroo klam hadien ya nga, daw ong ya nga ham yaleh de. Nga ong ya phi, ym yang da phi u ong ya nga ham yaleh de, nga hi u daw yaleh. Deiwa ym ye u kreh neibynta yong phi. Nongchong chnong u maya ton kynmoo i. Phi kam ka bei, phi kam u pa. Hawa yoh phi iwan iwan wow yarap ngam tharai o. Wow yarap chwa phi ya ki yung kiwi tawan, e phi ya ki yung yong phi. Nyngkong toh yarap phi ka yung yong phi. Nga yeiñ ne heini lada e phi nga ka jingjop. Nyngkong toh u yarap ya ka chnong ka thaw yong i. Em ka wi ni ka man bei, hawa psiah chi yung ki sem yong ki para chnong ki para thaw. Ong ko ya nga. Sarbok, dang si let i phi u MP, u e phi ka skur yong i. Ong ya ka, lada e phi nga ka lad wow jop o, lada toh ka SMC ka School Managing Committee ya sñiaw thoh lang ko nga. Nga, u em u chirup u ka skur. U hikai o, u poi heini skur kam u jooh wan hi o, 8, 4, 45, u mih heini 12, 12 chiteiñ, u lai psiah chapoh yong ka District Council. Ka jingmut u chakri ya phi, rap bha chooh chooh. Bani u da dep o chakri. U chakri o ya ka chnong ka thaw ha ban da hun. Khlem tulop ong o. Ong o katni kat u dang em u bok, ye phi u kynnoh kat u nga ya phi. Tang o manda ya u bok, manda em ya u nong sla kan daw kynmoo. Daw kynmoo phi ki dak kti, ki dak kjat ko u bok da leu. Ha kani ka chnong ko maya yong nga yong phi. Em sa kri man bei ong ko sarbok. Lada em ka heini sñiawbha map ya nga. Ong ka Sarbok, kynmoo ha ki jingyalang yong ki parents meeting jooh pynkynmoo phi, wa ong phi, to ya rai lang i, u thoh i cha ka School Managing Committee, wow pynyoh ki i ya ki paiñkhana separate, jingmut kynthai la ka jong, chynrang la ka jong. Hadooh ne ka sngi ym yoh i tæ. Ong ya ka, jied ya nga kam u nongmihkhmat yong phi, jied ya nga kam u MDC yong phi, ngam ong de ya ka School Managing Committee leh ya tæ, nyngkong nga u leh ya katæ kawa nga da angnood da slem. Lada phi em phi ki jingsñiawkhia ya ka mynried mynkawi ki khon ki kti yong phi, ham mut wow bok wan pynbieit election u phi. Ham mut wow bok klam u heini mynstep da u leh nyuki. Kynmoo ya tæ. Booh ka jingkyrpad ya phi. Booh ka jingkyrpad yow sñiawthooh phi. Wow booh phi ha ki jingmut jingpyrkhat yong phi ya ki kyntien kiwa nga da klam o, ya ki kyntien wa ki nongkyrchaan yong nga da klam ki hachwa yong nga. Da klam ki, da ong ki ya phi. To sñiawthooh i, u tre tæ u tre hi. U yong i tæ u yong i hi. U yong hei tæ u yong hei hi. Wa ong ya phi boon kiwa em ha nga kiwa wit ya nga kawa ong ni. Lada u Blai ye u map ya nga, ileh nga phi ki para bru ym ye u map. Iwa sñiawsih u ong, em ki u wan chi yung chi sem yong ki, ong kiwa da slem u re mi. Hynrei mynda hadien dang tip o kitæ ki jooh ki bru kiwa ong kylla ki chiwi tawan. Sñiaw pop ki u kylla u kyrchaan ya u bok u tre chnong, hynrei sñiaw pop wan ki u lai kylla u kyrchaan ya kiwi tawan. Wa ong ya kitu kiwa em ha yung ha sem kiwa da klam ya itæ, sñiawbha sñiawthooh da mian ne. Sñiawbha ya sait wa phi wa u Blai. Toh nam toh ne iwa klam phi kamtæ. Nongchong chnong wa maya. Sñiawbha. Chem ya ka rai kawa ym sila de phi ha ka jingim yong phi. Kamwa ong ki waheh ne, boi lehse kani man ko ka lad kawa khatduh i. Nga ong ya phi, sñiawthooh o chi kdar. Em i por i por u pyrkhat o. Lada ka chnong ym jied ko ya nga seini chisien. Lada ka chnong ym e ko ya nga sa kani ka sien wow jop o. Ym leh swi de o ya leh election da leh leh leh. Katæ toh ka jingkwah yong nga u khana hapyrdi yong phi. Ym tip o kiwa yaleh hadien yong nga ki wan ki u daw mih, ym tip o. Ong ya phi wa chim ka challenge wa yaleh ini election MDC leh, duni daw yaleh ki le ngut da Khliehtyrshi. Em ki u ai nga mi samen mi na sementing yaleh wa tieng mi. Hadien itæ chong pyrkhat kattu katni por. Him ya ka rai wa toh yaleh ini election MDC. Ki nongchong chnong wa maya, tip hi phi jan waroh ki nongchong chnong yong ka Sohamwi Khliehtyrshi. Pait ki ya ki khmat yong ki cha ka chnong wa maya ki yong nga yong phi. Ka Ri Jaintia waroh kawi ong ko, lada ka Sohmynting che ko, lada ka Sohmynting stad ko sian ko, daw yoh ki yong nongmihkhmat ha kani ka kynti ko katni. Da jooh ong o, lada nga jop o, ka chnong Sohmynting daw yoh burom, kam ong ko a u ru u bok. Ong ki a ka ru ka Sohmynting. Tang u lada chah rem i, ong ki hai hai ka beh kat ka Sohmynting da kut. Tang u bok wan ym ong ki a u ru u bok, ong ki a u pli u bok. Kam ong i phi ni nga da e ti lut o neibynta ka chnong ka thaw. Da yoh phi. Ki snem kiwa da lai chadien da boon tylli. Skat wan tylli lani ki snem kiwa lai chakhmat. Lada toh katkam ki rta. Kamman wow thok o chukor phi. Kamman wow pynsep ai o ya kini ki snem ki yong nga. Hynrei neidaw wa maya ya ka chnong wa maya ki yong nga ki yong phi, wa da kha ka bei nga heini. Neidaw him ya kani ka rai ko yaleh election MDC. Boi ki nongchong chnong tip ki u pyrkhat. Boi ki nongchong chnong che ki ya itæ. U jied ki u e ki jingkyrchaan neibynta yong nga yow jop ya kani ka election MDC. Em ki u ong u bok ym jop u ya kani ka election MDC. Em ki u ong u bok ym yoh tang 200 vote na kani ka chnong. Nga ong ya phi daw jop o. Daw jop ya kani ka election. Daw jop o. Neibhah ymtoh nga wa yaleh. Em u nongyaleh na ka bynta yong nga. Pynkynmoo ya phi sa chisien. Ong o ki nongrwai yong ka Kit Star Ri ong ki, don u nongyaleh na ka bynta yong nga. Nga ya ini heini u ong ya phi. Em u nongyaleh na ka bynta yong nga wow jop ya kani ka election da ka bor ki yong o. Ki nongchong chnong ka maya sñiawbha pyrkhat da miat ne. Ham psiah nei wi yung chei wi yung. Wa hadien, nadien yong phi, u chah kynnoh phi, u chah klam beiñ phi, neidaw wa yoh beiñ phi ya u nongchong chnong. U yong nga u yong phi. Sñiawbha pyrkhat da miat ne. Kitu kiwa lai sam poisa, kitu kiwa lai kular. Neibynta ki yung ki sem, kiwa duk kiwa chah, ki yong nga ki yong phi. Hadien wa dep election, phi daw man phi ki jooh hi ko mylliñ ki. Da ong ya phi jied ya nga, nga u em waroh 5 snem lynter neibynta yong phi. Da dep ong nga ymtoh u daw nong mihkhmat, u mihkhmat, kamwa wan hi ka yong lur chisien chisnem. Ki ye ki wan chisien 5 snem wa wan e paisa ya phi, wa wan kular ya phi, wa wan leh bha ya phi. Hynrei 5 snem lynter mylliñ ki phi. Sñiawbha chah ya ini kyntien wa klam u em ki ha jabieng yong phi tang 2 sngi. Ham chah chibun sngi. Chah tang 2 sngi u neh ka jabieng yong phi. Hadien itæ delete noh ki, pynduh noh ki, pyndam noh ki. Tangwa kynmo ya ka lawei ki khon ki kti ka maya yong nga yong phi. I leh wa i ka chnong Sahdien hadooh katni katni. I daw toh wym yoh i nongmihkhmat na ka chnong yong i. Yoh beiñ ki nongmihkhmat ya ka chnong ka maya ka yong nga yong phi. Jied ini chisien, yow yoh phi u yoo ya ki lad ki jingyarap kiwa wan na ka sorkar, kiwa wan na kiwi tawon ki nongmihkhmat u e ki cha ka chnong ka thaw ka maya ka yong nga ka yong phi. Kiwi tawon. Yeiñ ya ini ka election na ka jingtip bru. Yeiñ ya ini ka election na ka jingtip Blai. U khana ya phi. Neitæ daw booh ya ka motto yong nga wa ong o, lada e phi nga ka jingjop u chakri hok ya u paidbah. Karon tæ ha u psiah cha ki yung ki sem yong ki nongchong chnong yong ka Sohmynting Khliehtyrshi, em kiwa ong, kammon u e i daw pra i. Katwa ka 1000 snem ha u Blai, ka chi sngi ha u bru. Hato dang der por wa wan i? Nga ong ya phi ka por dang biang palat ko. Pynchong mia. Pyrkhat da miat ne ya ka jingim ka yong nga ka yong phi. Ham klam madan ya kawa ong ha ki meeting kiwa da dep. Em kiwa ong heipor election yow klam kat ong nga ya. Nga ong ya phi ap ya ki kyntien kiwa bok klam u na kani ka mic. Ha kiwan kiwan ki canvass yong nga, ka campaign election yong nga, ym em klam bakla. Boi kamwa jooh ong o, nga sñiaw waroh iwa klam iwa toh suda. Tangwa kiwi chem kiwa bakla bha, itæ sa ap i. Tangwa ma ber chem phi kam kitæ leh. Hei jingsñiaw yong nga, nga yeiñ o wow khut kyrpad ya ka chnong ka thaw, khut kyrpad ya ka constituency hi waroh kawi. U e ko ya nga ka jingkyrchan yow em o waroh 5 tylli ki snem. Da ong o ka thong yong nga yow leh ki election, yow jop o yow kyrchan.